Haruna Niyonzima yongeye guhamagarwa mu Mavubi ni mu mikino rero Amavubi yitegura guhuriramo na Seychelles. Haruna Niyonzima rero yongeye guhamagarwa mu Mavubi. Umutoza w'ikipe y'igihugu Amavubi Mashami Vincent mu kiganiro yagiranye n'abanyamakuru uyu munsi tariki 26 Kanama amaze gutangaza urutonde rw'abakinnyi bagera kuri 25 bagomba kuzitabira umwiherero w'ikipe y'igihugu Amavubi yitegura umukino izahuriramo ikipe ya Seychelles. N'urutonde rero rwagaragayemo kapiteni w'ikipe y'igihugu Amavubi Haruna Niyonzima ni nyuma yuko hamaze igihe adahamagarwa. Ikipe y'igihugu rero izakina na Seychelles mu jonjora rya mbere rya Afrika mu guhatanira itike kuzajya mu gikombe cy'isi cya 2022 giteganyije kuzabera muri Qatar. N'umukino rero ubanza uteganyijwe kuba tariki ya 5 Nzeri 2019 na mu gihe rero uwo kwishyura uteganyijwe tariki ya 10 Nzeri 2019 ukazaba rero uzabera kuri stade ya Kigali isa 12. N'urutonde rero rw'abakinnyi bagera kuri 25. Abazamu harimo Rwabugiri Omar PLFC, akaza Kimenyi Vidoe Sport, Ndayishimiye Emery AS Kigali. Bamyugariro harimo Rwatubiye Abdul, akaza Nirisalike Salomo, Manzi Thierry, Fitina Ombolenga, Imanishimwe Emmanuel, Rutanga Eric, Bayisenge Emery, Iradukunda Eric. Abakina hagati ari gutera Andrew, Muhire Keve, Mukunzi Yannick, Niyonzima Olivier, Bizmana Jihad, Niyonzima Haruna na Iranze Jean Claude. Abatahizamu ni Kagere Medi, Tuyisenge Jacques, Hakizimana Muhajir, Micho Justin, Sugira Ernest, Imanishimwe Jabel ndetse na Sibomana Patrick. Ngira ngo abo nibo bakinnyi tuzitabaza kuri match ya Seychelles.